Nde namna wallahi, wallahi nde namna wadzadze hatru wakaya. Eka mresho wadzadze hatru ngwavumbwao owababa hatru. Mdru ado djibu hadja, na pvala ho dahoni ngapvo tabu hata, ngapvo souffrance hata. Pvala ho dahoni kwadja pamba ndo bo mtsana shayi kam, bo mdzadze ndo, yapvo, mbaba fulani nge, na baraka, mbaba ndopvi, yewe yadjoka ngenda hu, na kena baraka la maruru, ngipvo msira dju, yare, hadja paro pvanu, ho mdru wa mbwani, ngodjuwa weza mdji mpaka hadja paro, wakati la mdzadze, wodjo ndjezi za ze haiba zahe mdrume. Wotsamba heni za mdji za hadja ngodjo mpaka mbaba fulani hadja paro, ngodjuwo, apvo za ho mdru wa mbwani, pvanu hadja paro, apvo haka uso mdru wa mbwani. Yaani wadzadze hatru, basi eka ngwavumbwao wandru waume hawo, wababa hatru, wado watiniya djau, na uwadjusiza djau, na uwaswifu djau. Sha pvaha, ndjamba kwa watsi, ngapvo waswifu wo sha owendji, owendji. E mdrume waho, mi ngamdjo ngenda hupvi, ngutso hano si hade, hatilwa ye kurwa, ye mindru akurwa, hatilwa besi pvala, bwana ula hwenda, hwenda. Pvala ula mdrumshe ngwambiyo wandzani, ngwambiyo wandru harumwa place publique, keni ila wakati, wo badi hwenda. Ambe mdrume waho hari, ayi ba, besi pvala hatilwa kurwa ye mindru, bo, ye kakantsi pvadzima. Aye me, ye pvanu hamba, e mdru ngudjo ngenda hupve shonga isho, wokuwo, ayi mdru kadjimba ndrongo yahe. Ayi, woko hata mdru kadji, mdru kadji wakati hadjao no wakati ya rohao, ye shonga isho, wakati wotiya, ye shonga isho. Wala mdrume yafu wambwa nde shonga. Ngodjo kapvana tanga wanawashe, wako upara owandru waume hawo, shetwani na shonga na, eka ngwawapara, wallahi lazim. Wanawashe wako upara owandru waume hawo, shetwani na shonga, na iswa uswa wipasi, uswa nuhusi, wallahi lazim, uswa nuhusi, uswa lagini, pvala mdru ngupara mdrume, bo shetwani, kudja bo shetwa. Pvahe mdrume ndizo nguviyo, tsame. Pvanu we shetwani. Badi, ye dunia ibadili. Pvala ula mdrumshe wa kamili, au ula mdru mdzadze wa kamili, pvala nguparo mdrume wahe. Kanamba bo mbaba Zena, bo mbaba Rukiya, mana, bo shetwa. Pvala ndizo mdrume hadju, tsami, bo shetwa, ngudjo. Bo uswa djosi. Pvala ndizo uswa djosi. Pvala ndizo pvala kaupara mdru uswa djosi. Bo uswa nakama. Kudja, pvala ndizo asadjwa uswa nakama. Bo lagi, kukudja paro fanya ndrongo za kiri pvaho ne lagini ya. Pvala basi, pvala hatsongandza fanya mba ndrongo kedja kiri, pvala basi mdrumshe mkaza uswa lagini. Bo lagini ndzo, we mdru wo kukudja paro trenda mba ndrongo ya kiri lagini. Kula wota lagini. Ndzo bo uswa nakama. Mdru ina uso muhuru. Pvanu uswa hunu, mnatsini, ya usubushiya leo wasubuhi ntsu. Ayi ba, utsini subushiye motasi. Allah. La hawla wala quwwata illa billahi al-ali. Futhi nareza tena, joli sabi, ba iyo nde vérité. Nareza twesheleze habari, naritiniye mdzadze Khadija GM spécial. Ba mdzadze Khadija haonesa ye roho ndjema, ne mahaba, no ukweli, no usubuti, kadjapvuwa mtrume sheo, ukaya, pvanu tsidja nirenge masikini tsoyi, ndje nimrende hindru. No, no, tsidja nirenge yatima, nimrende hindru, pvanu mi ngamina mali mwandzo nirenge masikini woyi, nimtukuze no. Mdzadze Khadija kadja rabaisser Muhammadi, kadja msisa, kadja mdharau, sha contraire ho trengweni, henda amba tsi wono ka weye nde mtukufu, na wo motro wa 25, weye nde mtukufu, weye nde wa sheo, weye nde mdjamalifu, weye nde wa baraka, weye nde dja, weye nde dja, hamswifu, hamswifu amba, tsi wono ka yeye nde mdru yastahiki yanilole, mimi mdzadze Khadija. Ye débat yendeleya, owandru wa Maka watriya fidjo. E mababa ko wa Maka warenge décision, ukaya ndola iyo kayina ufanyiwa Maka. Décret définitif. Abu Jahali, Abu Sufyan, Abu Lahabi, na tsidji wamba ye ndola iyo kayidjafanywa Maka pvanu. Kayidjafanywa Maka pvanu. Muhammad motro djeni tsola bahari yeda, ndedjo kaulola Khadija. Amba kayidjafanywa ho mdjini wanu. Halafu Abu Jahali amba, ye woyi mbaba hindru. Muhammad woyi. Ye woyi hazalwa ni ndo. Abdillahi, yahafa. Motro yatima. Ye woyi famiyi yahe ndo. Basi wakati Abu Jahali yandiso dharau ye famiyi ya mtrume Banu Hashimu. Famiyi ya mtrume. Wakati ula ye famiyi djuha bo mze. Iyo raha mtrume, raha katsi mtrume. Iyo wandru ngo makafiri wakati uwo, raha kwadja silimu. Hamza haka ho trengweni hadjuha. Hamza. Haishiya ye famiyi yahe komelwa. Le daho likomelwa. Haishiya le daho likomelwa. Pvoko Hamza wo nde mwananya mbaba mtrume. Abdullah ibn Abdul Muttalib, na Hamza ibn Abdul Muttalib, wo mbaba hawo mdzima. Hamza ibn Abdul Muttalib, na Abdullah ibn Abdul Muttalib. Hamza djuha himi. Hamba ya ahla Makka. Ndjakandza nindjiye deba, sha ngamdjiyo deba. Ndjakandza nidjiye deba. Khadija amba ngutsungo mndru yandzao, rilindi yadja tsunguwe mashefu wa Makka. Sha hatsungwa Muhammad. Mi ndjakandza nindje deba yi. Sha mkomeya ye famiyi yahangu mimi Hamza. Mkomeya ye Banu Hashim. Uka Muhammad wo hazalwa ni ndopvi. Ewo ye umdji wo ndopvi. Ewe nasaba he ndopvi. Basi nganimwambiyoni ukaya kamkomeya ye nasaba yahangu ne famiyi. Basi tsidjuha mimi Hamza. Ondro wadaza piya. Wodjo Hamza mndru yakana nvu. Yo raha kadja silimu raha. Yo mtrume ngena 25 ans. Hamza djuha hamba ya Muhammad. Nampare Muhammad o mahala lio kange karibu yadje. Namumpare. Wandru, Muhammad ngo paro ho tengweni hula. Wandru zi wadaza. Muhammad aparo. Hapviri, hapviri, hapviri. Handja ho tengweni. Hahimi. Hamza hamba Abu Jahali, Abu Sufyan, na ndopvi. Woyi hazalwa ne mwanama Abdullah ibn Abdul Muttalib. Ibnu, nde Bani Hashim. Yo nde ze kabila nkuu za Makka. Abu Twalibu tsuwo, wo mwananya mbabahe, wo mwananya mdzadze tsuwo, Abu Twalibu tsuwo nge pvo tengweni hunu. Yo nde famiyi nkuu za Makka. Basi ngamdharau wo famiyi yahangu. Basi ye ndola ngefanyiwao. Ye Banu Hashimu rihimi. Muhammad, rongowa, wambe izo wandzao. Ye ndola ngefanyiwao. Hamza ruhimiliya. Ye Banu Hashimu ngasi pvanu. Ye zitsahwao na zitolwa. Hamza hamba Muhammad. Ambe ka ukubali ye ndola. Wende ulindwa wambe. Khadija hamba ngwandzo umlole. Ngolindwa utowe décision. Eza dunga apvo utsiuzise. Mahari utsiuzise. Nyumba utsiuzise. Utsiuzise ndrongo ya urumiya. Walima wa upiha utsiuzise. Ye Banu Hashimu. Ngaidjo honese Makka uka si nde mababa ko wa Makka. Hamza hatowe, hatsambaze mbali. Hamza hatsambaze mbali. Abu Twalibu hadjuha himi direct. Hamza hotimize discours. Abu Twalibi hadjuha himi pvahe. Abu Twalibu hamba ya ahla Makka. Enyi wandru wa Makka. Ngamnidjuwao mimi Abu Twalibu ne sheo shahangu Makka. Ya uka nyi kamfanya ndrongo mpaka ngami pvo hari. Eka mahuwa hune notable itsanganyika mpaka nike yapvo. Na apvo mdharau ye famiyi yahangu. Uka Muhammad woyi, woyi nde famiyi yahangu yahe Banu Hashimu, famiyi nkuu za Makka. Basi mwidharau. Mwisha izo Hamza yarongowa, pvangu mimi Abu Twalib, nganimwambiyoni ukana, ngamrengo ye dhwamana, mi nde utowo ye mahari. Ngamwandzo muzise Khadija yambe mahari yandzao. Mi nde utowo ye mahari. Na utsambe uka hupva mtru, hupva Muhammadi. Utsizambe bo Khadija. Uka pvo tsimba ntsutsa hamba hindru, ba pvo mimi ngamina mapesa, ngami tajiri. Ye famiyi ridharauliwa. Ho tengweni re famiyi ngandzo ikomelwa idharaulwa. Khadija hambe mahari wandzao. Utsambe uka pvanu ntsorenga Muhammadi basi ntsuandza amba ye mahari wandzao. Abu Twalibu harenge dhwamana ngudjo towe mahari wayeshe. Ye Banu Hashimu isayihime. Ye situation isangiyo haiba, haiba. Na mtiniye Hamza GM spécial. Mumtiniye Abu Twalibu GM spécial. Mtrume hasa haimiliwa ze kote ne mababa ko wahe Banu Hashim. Ye wanu ngwashangazo ndo. Wanu ngwandzo wadharau ndo. Ye wanu ngwadeyao ndo. Ye wanu ngwalihidzao ndo. Wanu kwatsudjuwa utukufu Mtrume Muhammad. Wanu kwatsudjuwa ye mndru wamdeyao. Wanu kwatsudjuwa mndru wamdharauo. Hasa haimiliwa ne mababa ko mayili mahuwa Maka. Hamza akote. Yapvo raha katsi mtrume raha. Wongena 25 raha kadjamba pvanu ye mtrume raha kadjamba ndrongo. Haimiliwa ni Abu Twalib ekote, ye Banu Hashim idjuha iheme, ye Al-Abbas hadjuha iheme, ye tsidjindo pvadjo, pvedjo, ye salle irenge haiba na ambiance. Ye salle irengwa na haiba na ambiance. Namwatiniye GM spécial. Namwatiniye haiba spécial. Fundi narendza tunga mwendo. Ngarenda uriwone ndola ne namna idjiriyo. Raha nedja avancer. Raha nedjendelea ye débat ndo kana le suala nandzo nambe ndo kana. Wawo makafiri, sha wo kwakiri ze famiyi zahawo zirwarilwa zipvulwa shewo zideziwa. Ziparwa na ibu ho tengweni. Ika ngo uya. Na wawo waka makafiri. Wakati yo Hamza yo raha katsi Islam. Yo raha kadja silimu. Yo raha hata Muhammad kadja niko utumira. Sha ngo ishiyo. Pvo ye famiyi ya dharaulwa. Ye famiyi ya sijiniwa yarendwa tsi ro tengweni. Wamba ashe. Ubaba kona uke mbali. Uka mi notable we notable, na nula we bo Abu Jahali, uka mi pa, mi shefu, we shefu, bo Abu Sufyani, na rihentsi à part, ika hudjaza ukomeya ye famiyi, iyo kayina ukiri. Amuhimu. Iyo nde le suala ilo bo watukufu, Wakomori raha kwatsinilo, na wo ndo wa, lo Waislamu. Wo wamba Waislamu, ze ndrongo izo kwatsinizo. Na iyo bidi wakenizo. Mdru atsibuliye famiyi parwa na ibu na ye yapvo. Mdru atsibuliye mwanamshe hapatswa aibu na ye yapvo. Mdru atsibuliye mwanamme hahe hapatswa aibu na we ho tengweni yo. Utsibuliye mdrumshe haho hapatswa aibu na we yapvo ho tengweni yo. Utsibuliye mbaba haho haparwa na aibu na we yapvo. Utsikubali mdjomba haho haparwa na aibu ho tengweni na we yapvo. Yo ika ubidi sho Wakomori bizarre. C'est bizarre. Wo ukaya pvo, ye mwanamshe haho hapvulwa shewo, hadharaulwa, na ungo pvala wadazi. Hata eka washindi wo uridi watiya ye shingo. Wo ukaya pvo, ye mdrumshe hahe hatsombolwa manane. Ye mdrumshe hahe hadeziwa, hatsimbuliwa, harendwa susu, harendwa tsi hindru. Na pvale mdrumme nge pvale. Wallahi lazim. Twabiya za kibizarre Wakomori. Bizarre. Hata makafiri wa rejeni. Abu Jahali. Hata wakati wo Hamza nge kafiri. Hata Abu Twalibi ulo kafiri. Wakati yo rakati sha hatsohima batsi na ubuliya famiyi dharaulwa. Idezewa. Na mi pvanu. Sisi Wakomori nde bizarre. Ngodjo parisa uka pvala ye mdrumme. Yende yehenda udeyo ye mdrumshe. Wallah, ye mdrumme, pvala yende urengo ze aibu zahe mdrumshe, ne ze secret za ndani, yenda ye publier ho mndrani ye patsa aibu ye mdrumshe, ye mvumbuwa ze aibu zahahe piya, yenda yambe mdrumshe wo kayele, ye mdrumshe wo susu, ye mdrumshe wo bandi, ye mdrumshe wo ngudo fanja. Wallah, ula nde mdrumme nde uroho yenda ye sijini. Besho akawadja pvamba hindru pvala sazi waswili ho mndrani. Pvala sazi waswili. Pvala ye usijini le daho. Ngotsohundra wala nde mwinyi waye. Ngotsohundra ye mwinyi ho daho nde usijini. Ngotsohundra ye mwinyi ye famiyi nde usijini ye famiyi waye. Ngutsoenda asijini. Pvala kadja mdrumshe kadja pvamba hindru pvala sazi waswili ho mndrani. Zisa ziwaswili mdzadze wahe mdrumme, ziwaswili mdzadze wahe mdrumshe, ziwaswili mwanamshe wahe mdrumshe, pvala basi. Hamono ndziani, ipvanu kutsudo pishe mwana mmangu mba hindru, pvala isa iwaswili. Pvanu aridjana yenyu ye maele yapvi, la hawla, pvala isa ziwaswili bo mze, isa zitolwa. Pvala ila nde mbadju ifanyiwa yendjeza sukari, pvala isa ziroha. Ye chayi pviri sukari, pvale hadisi isa idjulu. Ye mdrumshe kadjapveya, pvale hadisi isa idjulu. Subhanallah, la hawla wala quwwata illa billah. Ndezi aibu zo malahoni ndizo. Mbaba mdru ngutsodeziwa, pvala mdru nge pvala dazi. Ho tengweni hule. Mdjomba mdru ngutsodeziwa ho tengweni, pvala mdru akantsi ndeno wandru, pvala mdru katsina haja. Utsona mza. Na pvala nga ho tengweni akantsi pvo place, mdjomba wahe ngutsodeziwa na upvulwa she, pvala katsina haja. Yeka lo na mba haja. Na pvala ngo tengweni hule. Ndimwe wala mdjomba, son oncle, ngutsodeziwa. Hakantsi pvala ngutsoeshe mwanamshe wahe deziwa, mwanamshe wala, pvala nge pvala. Yeka djoka udisa mbe pvala ko undanyi, wode mwanamshe wangu. Ndanyi na mdazi, ndanyi nono. Yeka djoka uhima mbe utsi kome famiyi hangu hideya. Utsi nono. Sha pvala kantsi ngudo tseha na utaindini na aiba. Subhanallah alazim. Ye unu ubinadamu ndawo. Hata makafiri wango wana ari, ari, ari. Ye uke famiyi utsi komelwa, itsi deziwa, itsi pvulwa shewo. Sha wawo bahi bahi. La hawla wala quwwata illa billah. C'est vrai. Ngapvwadjo na mbeke zo kola undra. Ngapvwatsaha wala wandiso trajemu kabufu izo kola. Maskini. Nguna rihauliye. Mngu arihauliye, Mngu arisitiri, sha ze ndrongo izo ngizo, wallahi, hakika ngizo, eka ndo wandru pvoko ze famiyi zo tsopvulwa shewo, mdrumshe apvulwa shewo, mdrumme apvulwa shewo, na pvala ngo pvala, eka wadjamba mbano ngo wabe, yanguda iliye mdrumshe wahe, yatsivumbulwa naye, yanguda iliye mdrumme, no, no, pvala hini wesha wotsuhamba pvala ndizo. Pvala ngudjo isheke mdrumshe haleziwa ilo susu wafanya, yeka djamba izo ndrabo. Utsifungue mdrumshe hangu naye, utsimfungue dja. No, sha pvala daza ngwishiyo, andjaka udjuwe hadisi iyo. Na feshonga, eka hadisi iyo nakahidjuwa. Ndjawe kadjanambia. Iwe kudéfendre mdrumshe haho, we kudéfendre mbaba haho, we kudéfendre mdzadze haho, iwe nuwe mwanadamu hindri, we damu yahaho. Pvoko Wangereza wamba, yani blood, the thick on the water. Blood, yani blood, blood the thick on the water. If you want to know something, because it's difference. If you can, you know difference and water and blood. You know. Blood is blood. Is difference, very, very difference. Water is water. Blood is the thick on the water. Your family, your son, your husband, eh? Your family is very, very important. Yani, eka ridjo angalia, o Wangereza wamba ukana, ye damu ya mdru, nde damu, ye damu, iyo yo ndziro ni yo na valeur rahana madji. Msamwani wa hadisi? Wangereza wamba ukana, ye damu, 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 iyo yo na valeur rahana madji. Yani ye damu ya mdru, yani nde mwana, mdzadze haho, mdjomba haho, wawo muhimu, nda ilo Wakomori wakohamba, yani famille ya mdru undrovi. Yani tsidji ure wa undrovi. Yani wo mdru kadjihurantsi, na wake wayi hata sha mdru kadjihurantsi, wavumbulwa na ina we yapvo. Na mane hata sha we tsohantso mane à part, huda iliyo hanyu apvo wavumbulwa unayi. Wo nde mwanadamu wa kweli. C'est vrai ou c'est pas vrai? Wo nde mwanadamu wa kweli. Ngodjo kana problème na mdzadze haho, na mbaba haho, na mdjomba haho, ze problème zo daho ni mkamvura nao. Sha eka we mwanadamu wa kweli hwende mahala, huisha mrongo ndzo ya pvweshe ule daho lahaho, ya pvwe mdjomba haho sheo. Na pvala ngawe na problème na mdjomba haho dahoni, pvala renge mapesa haho hali kadja wahe nyumba. Sha eka we mwanadamu wa kweli udjoka inde damu yahangu mdjomba. We nde mwana mwanamshe hangu inde damu yahangu. Basi wallahi ngodjo sante ukana damu, iyo yo nde damu, yo différence na madji, yanu tsi madji. Madji yao mdjodjwani yaholele pvontsi nlatse. Madji ngamdjo enda narenge ho robinet, sha inu nde damu yahangu mimi, nde damu. Iyo mdru kadji mdru ambashe, na nihentsi umani mi na mdjomba à part, nihentsi umani mi ne mwanamshe hangu à part, nidéfendre le daho lo dahoni. Iyo mdru kadji ambe kana, shipvala ngarimana bo mdjo, umani wumbali, na ridéfendre le daho basi, bali nelipvula usheo. Bo mwana mmaha, na nihentsi problème hangu mi nawe à part, ridailie ile daho banga la ndzoli sidjini walipatswa aibu. Na ridéfendre le daho rantsi. Riheze le daho dju, nge wo mana hatru dje duza bayi. Yo nde namna mwanadamu. Wo nde mwanadamu udjuwo uka kweli, ngudjuwo uka mwana ni ye famille ya mdru, undrovi, yo mauri ure, yo mdru kadjihidiwaza. Na wahure nde na ina ufa, sha iyo nde damu ya mdru. Ezo ndo Wangereza wamba ukana e damu ya mdru, iyo yo na puissance, harimwa ezi ungo mdru kadjuhirantsi, haukaya wo tsi madji. Sha iyo nde damu iyo sha madji, ngodjo hundre mandru adji unwe, wale hadisi, na rendza tuba tukufu sheleze minute, banga zendao, zende zahise, esheleye, o wakati, Mwenyezi Mungu narihifadhi, Mwenyezi Mungu yarinike eza kheri. Haizo Hamza hadjuha himi, radhiyallahu anhu arda. Hamza hadjuha himi hamba no. E ndola ngefanyiwao. Abu Twalib hadjuha himi, hamba ngutowe mahari. Khadija hambilwa yatsunguwe o usiku yahentsi, o usiku wa hindri, nde usiku e ndola ifanyiwao. Khadija hamba mimi ntsutsaha hamba hindru fulani. Mba hindru mbapvi titi, simple, Muhammad yadjo hundra towe. Abu Twalib hamba la. Hambiya o wa Maka. Abu Twalib hatowe discours. Hamba ngamdjo towe discours o usiku wahe ndola. Na ikaziwa leo, enga mumbiziwao ndi. Ne mahari, no walima. Abu Twalib hamba ngamtowo ngamia 100. Hambadje? 100 chameaux. Ngamia 100. 100 chameaux. Ngazitsindzwawo Maka. Ye Maka ngelawo yinu ikure. Ye Maka nayundjiliwa wale wakure. Wadjuwe ukaya Banu Hashimu ngwalozao. Mwana wahe Quraish. Mwana wa fame. Wambwa Muhammad ibn Abdillah. Kapvatsudjo dharau ye fame inu tsena. Ngamia 100. Iyo ndo walima utsindzwawo ulisiwa ye Maka. Abu Twalib amba mi nde uzitowo wa midje, ndami wa midje. Oh la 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 la. Mi handza mndru ya kekeliyo. Mi handza mndru ya kekeliyo. Eka hamba nguwaniliyo le daho ye sheo ne valeur, sha yake mndru wa hanywa na urenda. Sha tsi ndo kaya rongowe basi bwa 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 ndruvu. Na pvala hadjo shinda saidiye le daho sha ila bwa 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 ya ushi.